Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Subhanallah, wa Alhamdulillah, wa la ilaha wa Allahu akbar Alhamdulillahirrahmanirrahim ya Na'maluhu wa nasta'inuhu wa nastawfiruh Wa na'udzubillahi min sururi anfusina Wa min sayyati amalina Mayyadillah wa la Wa mayyadiluhu wa, wa la adiyalah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين Rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi ayy hadrun subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim la haula wa la illa billahil aliyil azim wa ma ba'du Ya ingin Bang Komar pantun dulu supaya seger ya bilang cakep ya karena memang orangnya orang mau dicakep belum jauh pulau dari Malaka pergi haji umroh ke kota Mekah dengan ikuti subuh suber suling azikro az semoga semuanya mendapatkan berkah pergi ke pasar membeli ikan tak lupa juga membeli terasi kita Alhamdulillah puji syukur kita ucapkan bisa bertemu kembali di Arido Ar hari ini. Alhamdulillah. Ini membaca, Bang. <laughs> Hadratul yang sama-sama kita muliakan, guru-guru mulia kita Ustaz K.H. Muhammad Musbi Ajis. semoga tambah berkah amin. Tambah istiqomah. Tambah istri. Istrinya tambah solehah maksudnya, ya. Ustaz Budin Az-Zikra, alhamdulillah beliau selalu bertambah tambah tabah, tabah semuanya ya. semoga semakin berkah ketua suling kita bapak haji herman kemudian bang komarudin bapak bapak haji bapak Ustadz sarbini bapak Ustadz saiful anwar tadi sudah diawali dengan ratibul haddad kemudian solawat lalu orang-orang tua kita Bapak Haji Salusi, Bapak Haji Ujang, Bapak Haji Alse, Bapak Ustad uh, Husen, Bang Bacek, Bang Bacek sebelum dengan Bang Bacek, Bapak RT Sofian Al Kabir, Bapak Ketua DKM Sofian Bewok, Bapak tadi Bang Isak ya sambutan mewakili Pak Haji Herman yang katanya lagi flu ya, tapi bukan covid ya, nggak ada sekarang bang nggak ada covid. Bapak Alhamdulillah Bapak RW ini bayi sekarang di Bapak RW Agus Kurniawan dan seluruh jamaah dari subuh Suling dan orang tua kita Bapak Jahidin dengan Bapak Ya, nah, kemudian ibu-ibu yang dari sejak dari apa dari sejak hari Rabu ya sudah luar biasa semangatnya untuk memberikan yang terbaik. Alhamdulillah ya, ya. dari nasi uduknya, dari macam-macamnya semoga, semakin berkah. Dan juga nanti katanya ada tentengan dari Bapak uh, Bugus Tommy berkah ya, semakin berkah usahanya. Amin. Ya, semuanya dah yang jamaah rahimakumullah dari Arido, dari masyarakat sekitar, dari subur, Subur suling azikron. Alhamdulillah hari ini adalah yang kemana yang kelima ya. Di kelima di sini super suling azikron ini. Semoga musala arito semakin berkah dengan datangan ya tamu-tamu istimewa. Subuh berkah subuh keling azikron Tadi sudah disampaikan oleh guru-guru mulia kita dari kitab Nasul Ibad, lalu dari Ustaz Pudin tentang bagaimana kita menjadi hamba Allah yang terus istiqomah. Jadi begini jamaah rahimakumullah setiap kita subuh berkah ini setiap gelap-gelap kita Berjamaah di musola di masjid itu, kan ya, binuritam yobel kiamah Nanti, pada hari kiamat, mendapatkan cahaya yang sempurna. Orang-orang itu pada gelap, susah, tapi orang-orang yang selalu istiqomah, subuhnya di musola di masjid, maka akan mendapatkan cahaya, mendapatkan perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan doa malaikat. Tadi sudah dikelilingi malaikat. Jadi hadirnya kita di majelis ilmu, apalagi di waktu subuh, malaikat hadir, malaikat malam, malaikat siang, semuanya kumpul. Ngapain? Mendoakan kita. Malaikat mendoakan kita. Nanti kita berdoa diaminkan oleh para malaikat. Karena itu hajat-hajat kita semoga dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah juga jamaah atau santri Santi kolbun salim juga hadir itu ya ya emang saya suruh hadir ya harus hadir tapi ini sebagian ya nggak semuanya kayaknya yang dari lombok ada dari kuningan yang lain lain masih banyak yang hadir nih ya alhamdulillah lah. kemudian apa doa dari rasulullah ini yang yang kita harus pahami jama doa rasulullah ini berlaku sampai hari kiamat orang yang gelap-gelap berjamaah di masjid di musola mendapatkan doa Rasulullah. Ya Allah berkahi umatku, kata Rasulullah, yang gelap-gelap selalu berjamaah di musola di masjid. Alhamdulillah. Apa yang dapat? Berkah. Inilah yang kita inginkan berkah. Apa itu berkah? Ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan, bertambahnya ilmu yang manfaat, bertambah rezeki yang cukup. Rezeki itu yang penting cukup, ya marahimakumullah. Banyak belum tentu cukup, sedikit cukup berkah, itulah berkah insya insya Allah ya tuh makanya kalau kita punya bini lagi sakit tuh jangan dibawa ke puskesmas ini saran saya bapak kalau bini lagi sakit meriang bawa ke toko emas langsung hilang <tuh> betul ya tuh kata Pak katanya jadi kalau bini sakit jangan bawa ke pus bawa ke toko alhamdulillah insya Allah sembuh langsung nah, ya Ya marhamakumullah. Tadi sudah disampaikan bagaimana dengan menuntut ilmu dengan kita ngaji gitu pahalanya luar biasa. Bahkan dalam sebuah hadis khairun min alfi rokaatin kita ngaji satu jam saja lebih baik dari seribu rokaat kita sholat pahalanya. Pernah pak sholat seribu rokaat? Wajah-wajah kita mah belum pernah ya. Lagi saya ya. Jangankan seribu rokaat, 23 rokaat pun dilihat imamnya siapa ini nanti kan nanti Ramadan kan dilihat tuh imamnya siapa. Ya, kalau dia mah enggak ada. Nah, khairun lebih baik juga dari me menjenguk orang sakit. Seribu orang sakit bukan satu orang, Pak. Kita ngaji satu jam lebih baik dari menjenguk seribu orang yang sakit. Pahalanya juga orang sakit itu masya Allah gede banget. Tuh. Apalagi pahalanya lebih besar daripada menyolatkan orang yang wafat meninggal dunia menyolatkan pahalanya satu gunung uhud tuh satu jenajah ini seribu jenajah dan itu lebih baik dari kita ngaji masya allah mudah mudahan pahala-pahala itu allah berikan kepada kita yang terpenting adalah kita istiqomah sampai akhir hidup kita kita terus dari masjid ke masjid dari musola ke musola karena itu jamaah yang sudah istiqomah terus istiqomah yang belum semoga oh, warga dari parung Kula ini di tetangga Arido itu saya mewakafkan tuh musol apa kendaraan supaya subuh kita berkah kita keliling terus dari masjid ke masjid dari musol ke musola mudah-mudahan nanti mobilnya tambah gede gitu ya supaya bisa ngajak semuanya ikut subuh keliling semuanya insya Allah mohon maaf lain dan batin mudah-mudahan apa yang kita lakukan hari ini selalu mendapatkan keberkahan dari Allah subhanahu wa ta'ala mohon doa satu kali insya Allah putri saya anak kedua dapat hadiah berkah umroh yaitu dari biasa memang kalau di Haji Robert itu setiap yang 30 juz Al-Qur'an dihadiahkan umroh gratis. Doakan mudah-mudahan nanti hari Jumat besok kalau tidak salah berangkat diberikan kelancaran, kesehatan, kemudahan dan umroh yang mabruroh. Jadi kalau Bapak pengen dapat umroh gratis gampang, Pak. Hafal Quran 30 juz. Bibarakati wa karamati wal mujati suratul fatiha A'udzubillahi minasyaitanur rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdina siratul mustaqim Sawadha al-lazina an'amta alayhim Wa maghdubi alayhim Wa dhalin Amin Al-Fatihah yang berikutnya kepada seluruh yang memberikan donatur dermawan konsumsi pagi ini dan kepada dari uh, tim suksesnya Bang Komarudin, Sahrul semuanya ibu-ibu, Ibu Mumun, Ibu Jamilah ya, semuanya istri dari Pak Komarudin, ibu-ibu yang semuanya begitu luar biasa semangatnya, mudah-mudahan rezekinya Allah berikan keluasan, keberkahan buat kampung kita dan juga al-Fatihah untuk yang mewakafkan musholah Majlis Salim Al ini semoga di alam barjanya senantiasa mendapatkan curahan rahmat maqfirah dari Allah Subhanahu Wa Taala Ibu Haji Asmi binti Haji Jainuddin dan Ibu Bapak Jaid bin Sanib semuanya. Mari kita doakan hari kubur kita senantiasa mendapatkan curahan rahmat maqfir Allah bi barokati wa karamati al fatihah. A'udzu Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب بالله كل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته